Залуушуул манай олониитын ерээдүй, найдал, хүсэн гээшэ. Залуушуулай үүсхэл дэмжэжэ, хүгжөөжэ, тэдэнэй һанамжануудые шагнаха шухала. Улаан-Үдэдэ залуушуулай зүблэлэй гэшүүдтэй уулзалга үнгэржэ, тэдэнэй ажабайдалда, хүгжэлтэдэ хабаатай оршон сагай асуудалнууд зүбшэн хэлсэгдэбэ. Тодорхойлбол, тэдэнэй засагай зургаануудта хүдэлэлгэ. Мы очень заинтересованы в вас, в молодёжи, здесь, в правительстве, Народном Хурале. Мы планируем, нынче уже второй состав будет молодёжного правительства, молодёжную палату Народного Хурала будем создавать. И заинтересованы в том, чтобы у государства был приток молодёжи, ну, в вашем лице. Засагай газарай зорилго хадаа ударидахы шанар, мүн хубииншье, мэргэжэлтэйшье талаар өөрынгөө шадабари харуулха бодото арга боломжо олгоно. Тусхай һуралсал болон мэргэжэлэй талаар дадалга залуушуулай урда шэнэ замуудые нээнэ. Минии һанахада, энэ хэмжээ ябуулга ехэ хэрэгтэй. Залуушуул манай бэрхэ, томоотой, толгойтой, урагшатай, хуу урандаа зорилготой, хуу урандаа урагшатай ябаһан руководители, дарга, ноёнууд болгожо ябатай. Тус уулзалга дээрэ залуушуул гүрэнэй һалбарида ажал хэхээр бэлэн, харин засагай зургаануудай талаһаа хэзээдэшье дэмжэлгэ үзүүлэгдэхэ гэжэ хэлэгдээ. Иимэ хамтын ажал ажабайдалаа хүтэлбэриин ажал ябуулгатай холбохо түсэбтэй хүнүүдтэ удха шанартай үрэ дүнгүүдтэ хүрэхэнь лаб. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Уласаймнай һургуулинуудта һурагшадта түрэлхи хэлэндэ, соёлдо, үндэһэн хубсаһанда, түүхэдэнь һонирхол түрүүлхые оролдожол байдаг. Сэлэнгын аймагай Жаргалантын болбосоролой үндэһэн һургуулида энэ шухала ажал мүн лэ ябуулагдаһаар. Жэшээлбэл, долоон хоногой гарагай дүрбэн бүхэндэ Лхагва гараг гэһэн үдэр эмхидхэгдэдэг. Манай һургуулида буряад хэлэнэй үдэр гэжэ гарганхай. Энэ үдэр манай һурагшад, манай багшанар буряад хубсаһан һамгад буряад хэлээрээ хөөрэлдэхэ гэжэ оролдодог. Тиигээд энэ үдэртэ багшанар элдэбын түсэбүүдые табяад, нэгэ үдэртэ оньһон үгэ хэлэхэ, нүгөө үдэртэ таабаринуудаа таалсаха, гурбадахи үдэртэ дуунуудые дуулаха гээд элдэбын мүрысөөнүүдые хэмжээдэг. Жэл бүхэндэ тус һургуулиин багшанар буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ талаар элдэб хэмжээ ябуулгануудые эмхидхэдэг. Улас дотор мүрысөөнүүдтэ, ехэ бага хуралнуудта, түхэреэн шэрээнүүдтэ хододоо хабаадалсажа байдаг. Һаяхан энэ һургуулиин дэргэдэ «В гостях у белого месяца» гэһэн фестиваль үндэр хэмжээндэ үнгэрөө. 2026 омнай хадаа Росси гүрэндэмнай эб нэгэдэлэй жэл гэжэ нэрлэгдэһэн. Тиимэһээн тула олон яһатануудые, аймагайнгаа, аймагта ажаһуудаг олон яһатай арад зоноо урижа, энэ Сагаалганай баяр ехэ гоёор үнгэргэһэн байнабди. Тиихэдээ манайшье үхибүүд олон ондоо арад зоной ёһо заншалтай танилсана, тиихэдэнь баһа өөрынгөө буряад гээшэбди гээшые харуулжа, бэе бэедээ гээд ехэ гоё найр наадан үнгэргэһэн байна. 2024 ондо тус һургуулиин дэргэдэ үхибүүдэй буряад хэлэ дээшэнь үргэхэ, хурсадхаха зорилготойгоор «Алтан наран» гэһэн театральна кружок ажал ябуулжа эхилһэн юм. Тиихэдэ тэдэ нёдондо анха түрүүшынхиеэ «Алтан баг» фестивальда хабаадаһан байна. «Мэргэн агнуушан» зүжэг харуулаабди. Буряад хуу хэлэн дээрэ. Һургуулимнай үхибүүд, багашуул, бага үхибүүд наадаа, и наймадахи, юһэдэхи. Агнууша тухай ехэ сэдьхэлээрээ һайн хүн байгаа, тиигээд һамгантай байгаа, һамганиинь ходол зандажа, хараажа, нүхэрөө, тиигээд ошоо агнаа, махамнай үсөөрөө, намда юу, арһан, дэгэл хэрэгтэй гэрэл ходол яадаг байгаа. Мүнөө тус һургуулида оройдоол 40 үхибүүдэй һуража байгаашье һаань, багшанарынь тэдэниие түрэл хэлэндэнь дуратай болгохо, эрдэмынь дээшэлүүлхэ, ёһо заншалаа мэдэхэ, сахиха хэрэгтэнь оролдолго гаргаха гэжэ зорилго урдаа баряад ябадаг. Үхибүүд манай ерээдүй ха юм. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Сэлэнгын аймагһаа.